Selamat pagi teman-teman, kembali lagi di channel YouTube Seven Autosport. Hari ini kita sold out lagi mesin gerinda Bosch tipe GWS 0610. Gimana Pak untuk barangnya? Ya, barangnya masih original, bagus. Untuk pemakaiannya saya kurang tahu, tapi kondisinya masih baru ya? Baru ya. Iya betul. Dari daerah mana Pak? Dari Kenjeran. Kenjeran ya. Oke siap. Pak W ini dari Kenjeran sudah dicobakan juga guys. Buruan yang lagi cari mesin serut kayu, kita juga masih ready. Mereknya kita N1900B ya. Ya. Untuk bornya kita sudah sold out. Buruan ya guys. Thank you. See you next video. Jangan lupa like, subscribe dan share. Thank you.